les dorures de Versailles et les ombres du pouvoir. Jean-Baptiste avance, un masque pour l'histoire. Le rideau se lève sous le regard du roi. On transpire et expire. Tout se joue sur un choix. On cessa de la critique, grondée sans flamme, quand il dresse la scène de l'école des femmes. Chaque rire est un souffle, chaque réplique une arme, mais le temps est compté derrière le vacarme. Il critique le roi et même les paysans, observant la folie des petits et des grands. Si tu veux continuer à explorer l'univers de Molière, prends place dans l'arène de toute une ère. Entre inspiration et expiration, toute œuvre s'éteint après la création. Tout ce qui est construit connaîtra sa fin. Le théâtre se meurt, tel est son destin. Du premier applaudissement au dernier soupir, bâtir un empire pour le voir s'ouvrir. Dans le bourgeois gentilhomme, il danse pour la cour et le sultan, alliant musique et théâtre pour plaire au souverain tout-puissant. Avec son allié Lully, il crée la comédie-ballet, défiant le temps et les pas du plus noble secret. Puis les tréteaux tremblent sous les coups de bâton, Les fourberies de Scapin trompent les vieux bouffons. L'époque est au complot, au masque de cour, mais la fin approche, minute après jour. Lançant à ses esprits dans les mains de l'avare, La comédie humaine face à son grand départ. entre inspire et expire. Le poète s'épuise, La satire est totale, mais la mort le courtise. sur les planches de l'agonie, le corps se détend, le malade imaginaire succombe au vrai temps. Le rideau tombe enfin sur le dernier couplet, l'éphémère s'en va, le silence est complet. Mais le souffle survit bien au-delà du trépas. Les mots restent debout quand les rois eux ne sont pas. Molière a semé les graines de la contestation. Ses pièces ont pavé le chemin des révolutions. La critique des puissants, des faux, des veaux, des grands, a brisé les chaînes des siècles suivants.